Pele, pele. Apa? Hah? Murah. Iring-iringannya sudah disiapkan semua supaya saatnya nanti langsung kita lima, pangan sungai. Ya, kan, 0,1. Pas jam 12 lewat 5, kita akan berangkat ke Rante di Kalau. Lima langsung di, ya, mau. Tabe' lako kita to to ma'dokko jo baba karampoan. Bara ulunna. Ulunna te, den kali, bro. Oke. Yo, satu, dua, tiga. Lagi. Bisa ma'apolo. Bere, bere. Bantunan, bantunan, do. Satu, tak pernah minta. Dua, tiga. Betul. Boleh. Kenapa? Bisa juga? Ya, satu, dua. Mungkin. Gantengnya. Taruh dulu. Satu lagi. Bahaya te, den api. Jo. Lo che riuscite? Stop, stop. Alaimi dolo, alaimi. Alaimi dolo. Taya, taya. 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 Dua, tiga. Woi, balap ini. Agi mota, tacakkimi boringan na diangka alangan. Parang buto di benteme di Italia. Ya. Satu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, tiga. Taromi, ya. Sini, Pak. Sini, Pak, mati. Sini, Pak, mati. Lagi. Lagi. Ya, oke. Siapa? Barang apa ya, kira dah, bang. Iya, na ulunna ite ni, Pak. Ulunna te. Barang ulunna tu. Oh, ini ulunna. Lagi. Ya. Ya, lagi. Lagi. Ya. Oke. Oh, lendu'. Lendu'. Pasule. Ya, oke. Oh, ya, oke, oke, oke. Le. Le. Papaku do, dia papaku do. Tabe' miringanan kalemi sola nasang, ta siangkakai langngan dolo. Yo, ianna den oto trek supaya da' na den setengah mati palangnganni, tabe' dipa-standby pi jo, ditoppo' dong palangnganni. Suruh tama ya, Ipa. Ya. Pori, pori, pori.